En el marco de un plan de capacitación y profesionalización del personal del servicio penitenciario, también se trabaja con perros para la detección de narcóticos. La verdad que todos los conocimientos que nuestro efectivo, el cabo primero Nieva Maximiliano, que adquirió en la provincia de Buenos Aires, la verdad que son conocimientos que vienen a sumar para nuestra sección. En la fecha contamos con 3 canes, 2 labradores, que son de los encargados de la búsqueda de psicofármacos, narcóticos, y un can que es encargado en la búsqueda de personas. El trabajo que estamos haciendo en conjunto con la policía es sumamente positivo, porque a la vez nuestros canes y nuestros efectivos reciben nuevos conocimientos que son compartidos a través de la policía. Estuve en la Ciudad Autónoma de Buenos Aires realizando una capacitación de perro de narcóticos, el cual él mismo tuvo una duración de un mes. Se trató sobre cómo formar a un ejemplar canino en la búsqueda de sustancias ilícitas. Hicimos práctica en diferentes escenarios, búsquedas en autos, en colectivos, en equipaje, en subtes, en casas también, en el interior y exterior de los edificios. Es muy importante el trabajo con los canes en la búsqueda de sustancias ilícitas.